Kharkuli along. Halaso namghor neli CDF pen, Constituency Development Fund atangka pen, lakh 10 kedengpi pon dolo. Laso lakh 10 dengpondet pen, ladak committee atum keklem kedam committee atum methang kita secure pen. Tangdet pen, nelitum neli thom aphrang chingvailo, labangso ahem kangpuji aphan chingvailo. Lasi tarik 5 arni si nelitum adet thoklo. Laso ateng pen neli tarik 5 baji 3 along hadak neli bangso namghor abang neli pu pidamlo. So kangthu amei dobom ahut, namghor arlo mei dobom ahut si haladak neli baji 3 arlo kecheng abang ke mei dobrai baji 4 ra chitim bak dolobom la Gaurav Gogoi atum hadak Karbi Anglong. Lasi laso amei dobom ahut nanglutpak, halaso a video kisuman media atum mane kisuman la portal along abang ke hala kopilo pu ta ho, Gaurav Gogoi pen kachetong do, lasi kepachethang, lasi real alam chinine pulote pachethang nangne. Te nanglitum bang aphan kopilo pu ta ho, bang aphan kiputot pensi nanglitum kerengji, nanglitum rengji. Nangli methang mesen mathadet tha, lati ke nangli methang kerengji tha, pu asma. Bang aphan kiputot pen le kechogi hom. Chini pame pen nangli ground level alam chini pame pensi bang kita jo. Non abang neliphan kalili kalang lang ladak di bahini atum ketok dolo. Gaurav Gogoi aphan chetong dolo. Si, neli puangtung abang ke, hala Gaurav Gogoi abang ta kapuji lo. Akaprek atum mei dobom pulo tangte, alanglitum abang avedet ni. Lake chini nangpo. Gaurav Gogoi det kalilo. Madu dami tabang pen avedet ni. Mei dobom along. Mei avedet pulo tangte hala level. Ta non abang ke neli haladak mei meeting dobom chini lapen neli gari neli motor EM agari abang gate athengno si do lapen neli PSO atum ta do. Te hala theklong aphi ke hala Congress la Karbi Anglong along keklem a Congress halatum ta aphu ave ne pine. Gaurav Gogoi chininelo, chininelo. Ta dak Karbi Anglong along kechari a Congress a leader atum abang ke than nangji apotlo. Ta dak EM agari do. Lapen ke dak meeting dobom ke than nangji apotlo. Latum kopi akam chinai lu pen. Haladak. Mane alanglitum abang ke situation kepahinuji aphansi kevang ma. Itum matha. Jongsi neli ta ning chea. Nanglitum pi akam lo dak nanglu pak ke neli dak mei dobom ta. Jongsi neli alanglitum aphan opposition pu ateng pen threat pen jongsi neli ning pachia pulo tangte, lake haladak chimhong tu. Lasi situation kepahinuji aphansi laso a Gaurav Gogoi ke kepavang lo pi ma, neli matha ba. Karbi Anglong nangkehumri kemesen pale kevang. Pachibong aphansi kevang system sum klem lo. Athe lake klangdak alam lo, nelitum thang pudunde ke. Nelitum methang asai si chete. Neli ha namghor ahem pilo, ahem tang pilo, tangdet pen neli hala phita ta kap ingti pilo, ingti pidet pen nelitum mei meeting dobom lam ta thanbom bang nelitum meeting dam. Neli along Mondol Committee atum President, Secretary atum ta do. Lapen ke Ward Commissioner, Chairman, lapen ke Vice Chairman, kadokave ta nelitum do ya. Halaso amei along. Gari 36 ho pasang lui ta do. Si halahai chinilo pen aphi abang ke alanglitum nangduli pen. Nangtum jongsi thekser pu matha dam ho. Lake kecharboji aphan si nang ahem ko si matha dam ho. Jok kami lahai abang chini pame nangji, ahongkar nangne. Mane pudamlo pulote Gaurav Gogoi tong ahongkar lo ne. Mante dak Karbi Anglong along kedo a Congress a leader atum tong ahongkar lo ne. Lasi, lason kepacharboji aphan abang ke, mate mo kevangji arni ta klemkledetji aphansi, neli dak Karbi Anglong along kedo Congress, lapen ke bahera pen kevang Gaurav Gogoi aphan tame neli laso, alat pen neli pachinipo. Sila do cholo.